talimbikise nditu modia mutoko tukwagisa ndo makama komwe kuti tikweze kuti tentikeni boma la TPP boma kuti sokomo kuti mapesa tanga tubwerera mene zinaliri. Naona pakati pa maimba nyimbo yotamata apita kuti abechaloya. Mina nyimbo meja taufanya senda mai. Kwani mali kwa nyimbo meja ima nisangasa kwambiri nyimbo meja asmaya janeba bwino kwambiri ndipo anthu azuna tima action tosa tima video tosiyana dimene tikandibwereza kuti apita bechaloya iya nyimbo meja ndiyoti aisa masangala nazo nditu kumene ayenese mena akakhaleko nyimbo meja amaikonda nditu. Olo inuso matiso olo muli olo senso maza kuti ayi akonda bechalola iya izona diga nyimbo yosangalasa nyimbo yokoma napanga ndikastepe kanuka jamali kwa kandi kamene abechaloya ndiko mwana wajanza bwana kusanga muzakona ine ndikazukulu kwanga amene kaje nditu tatokoza nditu chabwino ndikunena kuti tili pano panja penipeni pa mpanda wa nyumba imene amakhala mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika amene nthani aliyo sakhala kutuluka malo ano kupita kumene akhala Wayankhula kwa Malawi mu mzinda wa Blantyre ali ndi malo angapo amene akhala akuyima tsiku la lero likuoneka kuti likhale tsiku lalitali popeza pali malo angapo ngati ndisakulakisa mwina malo kwana asanu ndi awiri amene akhale akuyima kuti ayankhule kwa osatira chipani chimenechi nde mene mukuonera akuluakulu osiyanasiyana chipani chimenechi amene asonkhana tsiku la lero kuti ayankhule kwa Malawi amene awapeze malo osiyanasiyana amene akhala akumana nawo tsiku la lero likuoneka kuti ndithu alikhale lalitali popeza uthenga wake ndi kodi Amalawi ayembekezeso tani ku chipani chimene cha DPP ndi enanso mwa akuluakulu a chipani chimene cha DPP Chisale anomani Chisale yayi Amalawi afuna amve kuchoka kwa Chisale mkulu wa chinyamata chipani chimene kodi Chisale lero ayembekezeso tani anthu Lero ayembekezere zinthu zabwino ende kuli chisangalalo kwambiri mukudziwanso Peter Mutharika akatuluka kumakhala kuti anthu akudziwa fa president usamangotuluka chisawa wayayi uzikhalako pansi ukakhala pansi ndikutuluka anthu amakhala wechidwi kuti amve zimene weyo umasunga kuti wauza yani ndiye lero akonzekere ndithu awauza zinthu zambiri ko basi achinyamatanso afuna mapatse uthenga wawo amvanso akuwauza kuti iye ngati president Peter Mutharika wakonzeka bwanji kuyambira pa 16 kumapita uko September azapangira chani mamba zoda afuna kumangenera lero timayembekeza mwe mukhale muni ku polisi ineso ndikungomva kungoona kuti khangati akuti mwakuti koma ine sinauzidwe china chilichonse ende ndilipo ende ndikudziwa kuti sinalakwa china chilichonse ayi ende ndikupitirizabe ntchito yanga kugwira yomuteteza Peter Mutharika ndipo ndidzamutetezabe ndipo ndikanamuteteza palibe munthu amene angandiopseze chifukwa choti ndikutani ndikunteteza Peter Mutharika iyayi ndi ntchito imene ineyo ndinalolera kuti ndikhoza kufa ndikhoza kumwalira chifukwa choti ndikunteteza Peter Mutharika ende Amalawi ayembekezere kuti Peter Mutharika sangapangidwe chipongwe ndipo sizingateke ngati ifeyo tilipo siziteka ndipo ndikubwerezaso sizingateke kuti simungazipereka ku polisi nkhani imeneyo ine sindalandire ukakhala kuti munthu ukufunika umauzidwa umayimbiridwa foni ukufunika akakuitana munthu sujomba posachedwa apana ndiyitana kuti ku polisi komweko pa 3 ndinapitako atandiuza kuti ndipite posachedwa pomwe pa polisi omwewo anandipanga ataki pa Shoprite posachedwa pa polisi omwewo anandipanga ataki ku Lilongwe dziko sili kudziwa zonsezi kuti chuma chitika ndi chani koma tsiku lina lake ndati tsiku lina ndizamaliza mawu mwina uthenga umene mumapereka kwa Malawi misonkhano yanu ukulunjika pati uthenga umene tikupereka kwambiri 1 tikunena zimene DPP izapange mu September muno kuyambira September ma program anyamata kuti achinyamata tikati achinyamata ndiyo atsikana anyamata wonse ali mmene momo kuti adzapangiridwa chani ma technical colleges aja amanenedwa aja pokuti panopa anayima tizapanga bwanji kodi ntchito mmene zikuvutiramo anyamata kuvutika kulembedwa ntchito tizapanga bwanji komanso ma department osiyana ndikozopanga example Malawi Police Service komanso Malawi Defense Force kuliso anyamata kumene kujako anyamata amene ajawo kodi nawonso adzapindula bwanji ngati Amalawi adzathandizidwa bwanji ifeso tikuyeneranso kutenga pati ngati achinyamata kuwapanga support anyamata amene ali ku Malawi Defense Force kuwapanganso support anyamata amene ali ku polisi mwina ndinene motere
kuli nkhani imene akumanena kuti ana amalembetsa mwakuti ana amene aja amalembetsa aja asadandaule yayi sanalembetsa analembetsa tentidikire akavote sanafuna kuti anawo akavote akaone kuti ana amene wawo alembetsawa akavotera chani akakhumudwa amene wawo ana amene wakumvotera Peter Mutharika endi mawu angawa mundikhulupirire ende ana amene aja akuyenera kuti tikafika pa 16 kupita uko mwana aliyense adzadzipereke adandilembetsa ID yanga chifana aja adzalephera kugwira ntchito chifukwa age yawo idzakhala kuti ndi yayikulu mwana uja ndi wang'ono kuti akapeze ntchito ana aja sangalembedwe ntchito ku Malawi Defence Force sangalembedwe ntchito ku Malawi Police Service chifukwa Malawi Police Service ndi Defence Force imayendera age ndisangawalembe ntchito futi age yawo idzakhala kuti atani yakula kale ndikuoneka tsiku lalitali kwambiri ena nkomakayikira kuti a president amalizisa malendo onse alero ndikuuzena Malawi ine ndikunena ichi kuchokera pasi panga pa mtima ineyo chitengeraneni ndi Professor Peter Mutharika president wa DPP sanadwalepo even a single day ndipo sanadwalepo ndipo ineyo ndimatha kumva kuti mutu wanga ukundiwawa koma APM sanandiuzepo kuti swina lake wadwala ndipo even kuti chida chake wanjenjemera nacho kuti ineyo panopa sindikupeza bwino ndipo ndikunena mopa Mulungu Peter Mutharika sanadwalepo nthana yonse akhala kutuluka mwina pa nthawi nene imene tikuyembekeza tatuluka mmene anytime panopa alirede akonzeka kale anytime panopa tikhoza kutuluka kuti tikayambe ma function koma Malawi ndithu akhulupirire kuti Peter Mutharika ndi chimunthu cha mphamvu ndipo akamayenda nafesa amatiposa nthawi zina tikamayenda amatitawa bwana speed yachuluka chepetsani akuyenda pansi tsono ngati munthu wankulu ngati iye akuyenda motero nde wina azikanena kuti ati Peter Mutharika wakula okulira kuti mukuti munthuyo ndi wankulu tinapita kuthambani ndikutali sidapita ndi helicopter tinayenda pansi nde mukanena kuti munthu ndi wankulu wakula chani musiyeni mumuone chimene apange endi kungofika pa 16 kupita ukoko anyamata onse ine ndikuchita kuona kuti aya koma ndi dzinjo yathu endi ndine yonso mene ndilili ndikuti ine ndiwo makagwada kwapita kucha anyamata akuvutika atsikana akuvutika bwana athandizeni bwana ajandira kwathandiza anyamatachi so ayembekezere kuti kukhala zokoma mwina zilipo zina zimene matiya izi tikalowaso mboma sitizachita izi okay sindikuonapo chola kuikone kuti anyamata DPP kapena amalako achiti ndikatero ndinama mwina chimene anthu amadandaula chimene ine ndimachimva ndi kunena kuti ku department ya road traffic kuti anyamata amatha kumayenda magalimoto opanda manamba plate izozo zimachitikadi ndivomereze even MCP wapanopa akupanga ziti akupanga zimenezo so kakhalidwe ngati kamene kajako tivomereze nthawi umatha kuti walakwitsadi zimene zija sizachitikanso galimoto ina iliyonse izapezeka ili number plate insurance yake izozo ndikuvomera kuti zimathadi kuchitika amapanga zimene zija sakhala anyamata achipani ajayayi amakhala anyamata ena mwina amabizinesi koma chifukwa akufuna kubisalira kuchani ku chipani ndi zimene zonse zachitikanso tokozani zikamukwambiri amene wandi anomani Chisale amene ndi mkulu wa chinyamata mchipani chimene cha DPP tikuyankhulira kuchokera ku nyumba kwa Peter Mutharika kunyambadwe mu mzinda Blantyre pamene ndikuyembekeza kuti mtsogoleri ameneyi atuluke nyumba mmenemu kuti apite ulendo wake wa tsiku la lero oyendera malo osiyanasiyana mu mzinda Blantyre kuchitisa misonkhano yoyimayima choncho nthawi iliyonse tikhale tichoka malo ano kuti tilunjike kumene kwayikika kuti mtsogoleri ameneyi akhala kuyankhula kwa anthu osiyanasiyana amene asonkhane malo amenewa koma kuno tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene asonkhana malo ano pamene akudikirira kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi afike malo ano ndi meyaso wa mzinda Blantyre kuti afotokozerepo kuti tsiku la lero mwina anthu ayembekeze zotani mwina poyamba anthu akudziweni ine ndi Councilor Joseph Makwinja meya wa City of Blantyre chipani cha DPP lero chili pansewu mwina anthu kunjako ayembekeze zotani choyamba ndine kuti chonchi ine ndine meya mfumu wa mzinda wa Blantyre koma olo mfumu imakhala ndi mpingo wache umapemphera ine mpingo wanga nkhani yakundale ndi DPP ndiye lero tabwera kuno kuzachingamira a Professor Peter Mutharika mena panga mahwiso stop yawo ndabwera kuno wapasa freedom kuti aende mzindamu apange mahwiso stop yawo apange kampeni kayacheze hauna anthu ndicho tabwera pa chipani cha DPP mwina ncho chuka bwanji kuno ku Blantyre komanso mwina madera ena mchigawo chino chakumwera
osakanso kuno kumwera kapena Blantyre. Chipani cha DPP nchaziko lonse nsanje tukalonga chinji tingotakota kupita pena paliponse lero akona ngati DPP ndi chiyembekezo chawo chipulumutso chawo kunoko kumwera chimene tikudandaula kwenikweni ku Blantyre tikudandaula chionena kuti makampani ambiri apita kutapi ku Lilongwe chimenechi anthu akudandaula akumwera anthu a city of Blantyre akudandaula chifukwa chonena kuti ngakhale asamundawo kalero anayika kuti Blantyre ndi commercial city of Blantyre panali cholinga nchonena kuti dziko lathu lino ndi la agro maboda ambiri ali kuno kuchoka pano kupita ku Baira imazera kuno kuchoka pano kupita ku Nakala imazera kuno ndi makampani akapita ku Lilongwe ndi 310 km kufika ku Lilongwe ndi kuti choyamba kale katundu wadula kale pamenepo ndi 300 km ichi pamene kuchokera kuno kupita ku Baira timazera pamwanza pafupi kupita Nakala paliwo ndipompo ndi kuchoka makampani amene wadzatikuza kwambiri kumwera kuno atikuza kwambiri Blantyre muno zinthu zikuvuta koma mwayi oti chipani cha DPP nkubwereranso mboma mukuona bwanji sikoyamba kana 99.9% chili mwayi wonse kuti kuzobwera mboma sikoyamba kachiwiri aka mmene mukuonera Blantyre anthu agona ma filling station ndalama forex kulibe fertilizer kulibe name it anthu ataya chikhulupiriro ndi mmene tili pakali pano akuyembekeza mina DPP kuti yaombole mavuto ngati amene mukuona kuti mwina anthu akhoza kuvoteranso DPP pazifukwa ziti ndi ziti mungaonekale mungozungulira Blantyre muno muone anthu agona ma filling station ntchito ina anthu agona filling station mafuta ndi hub ya economy mafuta kulibe forex kulibe fertilizer alimi kulibe fertilizer nthawi ya Peter Mutharika zinalipo zimene ndi anthu akukha kusiyanisa kuti beta Peter imwechi beta DPP imwechi tathokozatu zikomo amenewo ndi a Joseph Makwinja amenenso ndi mfumu wa mzinda wa Blantyre kufotokozapo kuti kodi tsiku la lero anthu ayembekeze zotani pamene tikudikirira mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika kuti tuluke nyumbamo kuti apite malo amene awayerekeza kuti akhale akuyankhula kwa Malawi tsiku la lero tikudziwa kuti tsiku la lero pali misonkhano yoyimayima imene mtsogoleri ameneyi komanso chipani cha DPP chakonza mu mzinda wa Blantyre ndi akhala akuyendera ndithu malo osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre kuti ayankhule kwa Malawi amene asonkhana malo osiyanasiyana koma akachoka pano akulunjika kwa Chemusa mu mzinda wa Blantyre ndi mtsogoleri ameneyi nthawi yonse akhale akutuluka kuti afike nyumba muno kamaka panja pano ndi apa tikuona Suleman amenenso ndi mmodzi wa akuluakulu mchipani chimene cha DPP komanso phungu ku nyumba malamulo amenenso anali mkatimo Suleman muli bwanji tili bwino tukayi mwabwera lero ndabwera ndithu kuti munthu wamkulu akutuluka kumpanda akayendere anthu mtaunimu nachiona chinthu chofunikira kuti ayi tisamusiye yekha tizungulire ndithu tiapase mone anthu mtaunimu kuti muli bwanji mwina mupereke uthenga otani waukulu tsiku la lero uthenga ndokuti Amalawi atuluke makamaka muno Blantyre cheze ndi mtsogoleri wawo wokondedwa amene anathesa njala amene anachita chotheka kuti forex ipezeke deire amene anachita chotheka kuti mzipatala mu mankhwala zipezeka amene anachita chotheka kuti ma technical colleges ambirimbiri amangidwe misewu kuphatikizapo msewu wopita kwa president athu achakwera umangidwe munthu amene lero afuna azungulire mtown apatse moni nde Amalawi Blantyre mtenti tulukeni tikapatse moni adati mukuona kuti kunjaku anthu akuchikhulupirira bwanji chipani cha DPP chipani cha DPP sifunso lotiso akuchikhulupirira bwanji koma kuti chili bwanji ndi chipani chokhazikika ndi chipani chachikulu Malawi muno inunso ndi mboni at times mukuziwa kuti tikati olo kuti tipite 1-on-1 pa ground ndi MCP ndi mwana kwambiri akuchepera kwambiri chipani cha DPP tili ndi ma MP ndikulankhula pano kuchitipa kukalonga
kumpoto Nkhatabe kumchinji kuli ma MP a DPP pano ndikuyankhula pano ku Eastern Region ku Southern Region ku Lower Shire. So ndi chipani cha dziko lonse, ndi chipani chachikulu kwambiri chimene chikubwereranso mboma mu September. Kumati mumaphuluza tu misonkhano yotere mpakayankhuliro kani? Sikuphuluza koma kuti tikudabwa kuti malamulo chifukwa chanamba kugwira mbali imodzi. Inuyo makhala mukuonera misonkhano ya MCP. A Secretary General amafika poma kumamuyerekeza momunyoza APM mpaka umafika umanena kuti akabwera APM asakunamiza ndibwe yasho kumanena zimene ja pansonkhano munthu Secretary General wachipani cholamula. Ife tikanena kuti ine ngati chimene andimangira ineyo I'm a victim. I understand that point kuti MP nzathu was attacked kuchikangawa anthu amambira taga mona ngati ndineyo. So ineyo I'm a victim. Momota polisi abwera nene kuti tifufuze amene anapanga zimenezo ndani akufuna kupwetekaniwo. Chomwe ife ndalankhula kuti dziko liziwe kuti china yake chikachitika munthu ineyo ndikusakidwa umboni nduwu akandimanga. Momoti afufuze kuti amene afuna kumupha Suleman ndi ndani akandimanga. Ndiye tikuona kuti malamulo akugwira ntchito mbali imodzi. Kumbowe anatiphwanyira anthu, magalimoto anatimenyera anthu, zosakhala bwino. Munaziona, munapanganso report zimenezi. Mukuzidziwa Times. Mwathamangitsidwe nomwe ya Times mathamanga koma demo. Anyamata zikwanja tavuta. Tinaona maripoti anu ena ali paliwiro ndithu. Mwaonanso pompano papa. Kuchita kubwera ndi anthu ku parliament anyamata awo osokoneza mpaka na kulimbana ndi polisi amasogolera ndi ndani. Mukafufuze niyo kuti gulu la zigawenga linabwera ku parliament anasogolera ndani. Ndi mayankho muli nawo. What action is the police taking? Palibe. Ife timafuna kuti boma ili malo kuti liziti manga. Atipatse mafuta ma filling station. Atipatse chimanga kwa adimaki. Atipatse mankhwala mu chipatala. Atipatse zimene Malawi akufuna fertilizer palibe pa. Muona kuti fetikhala pay tiswa cholankhula. Koma zikuwakanika alephereratu kupanga china chilichonse. Tinauzidwa ifeyo ndi achichola mukumbukire nuyo kuti tikudulani mwendo kansa isakwere. Mukumbukire nuyo akugwetsa kwacha ndi 45%. Anayankhula mawu amene kuti tikudulani mwendo timvere tukuwawa kusogolo kuzikhale bwino. Lero president akubwera kuti tadula mwendo uja koma pambali papatako pambali patapezapo chithupsa tifuna tichifinyi. Paliso za moyo peno palibe. Kusonyeza kuti sakuziwa choti achite kuti economy ichite improve. Kuphatikizapo madonors ataya confidence chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitikazi. Sangatithandize ngati dziko akudikira kuti September adati akabwerera pa mpando. Muone madonors mmene atatithandizire zitukuko komanso ndrama kuti economy ibwerere bwinobwino. Koma mukuona bwanji ulendo olunjika kuchisankho cha chaka chino? Ulendo ukhala ovuta chifukwa kuti tikuchita mpikisano ndi anthu amene democracy sakuiziwa. Ndi manena nthawi zonse kuti ifeyo achinyamatafu msinkhu wathu utakula tikuziwa democracy tikumaziwa kuti tindi maufulu awo. Pamene anzathu aja anakhalisa mu lamuliro wawo wa chipani chimodzi zimene zinalowa mutu kuti avomereze kuti pano kuli democracy. People are free to speak, people are free to assemble, people are free, they have their own human rights. Zikukanika kuti amvese. Muona kuti kuchoka pano kafika September mugwire mawu angawo. Anthu aphedwa, anthu amangidwa, anthu azunzidwa, katundu wa anthu aonongeka kuzera munjira ya anyamata awa wati kwaziwa kunyamula zikwanjewa. Pano ndunena pano akumatumiza anyamata kukapanga train kuntakataka tikuziwa. Even tsiku la chisankho akukonzekera kuti azapange zinthu zosakhala bwino kuzera kwa anyamata amenewo. Ndife tikuyang'ana komanso tikwaziwisa azinzathu kuti aziziwe zimene zikuchitika both locally internationally. Ayambiraso kuyankhula zopanda umboni. Iyayi
zopandombo ndi chani chandankho chapandombo inu simukuziwa kuti anyamata ena amatumizidwa kuntakataka nkhani inu at times simunalembepo mu newspaper mwanu kuti anyamata akapangidwa training kuntakataka anyamata amene achatachoka ku training munafufuzapo inuyo kuti alembedwa security agency yake iti apita ku army apita ku polisi kapena kugwira ntchito ku chipani chifukwa ma facilities akuyuzidwa kuntakatakawo ndaife Malawi training uchitika kuntakataka imene uchitika kwa polisi okha soiza kuti anthu akachoka kumene kucha akuyena kuti alembedwe ntchito ku polisi inuyo mukuziwa ngati atolankhani ndiye mukandifufuzire lerolo ndikukupangani challenge kuti list inapita anyamata onse magulu kaya awiri kaya atatu kaya ndi 4 anapita kapanga training kuntakataka maina awo tationeseni kuti amene analembedwa kuti ntchito finally mulimbi mwayi pachipani oti cha DPP oti mkulowa sumbomba mwina mungauyerekeza uli bwanji ndi mwayi waukulu kwambiri komanso sindikuona amene angati sitikuona chotchinga china chilichonse chifukwa bomalo ndi tayandikira pangosala kungovomereza kupanga zisankhozo mu Septembamo koma boma ili DPP atenga kale chifukwa chokuti anthu akufunano zinthu zisinthe si ifeyo yatukakamiza koma anthu muziona nokha lero tikuyenda mona muzimvaso mukamayenda muja muzialankhula anthu aja awiri atatu muone ma filling station mumene mulili mtauni mumve ngati Malawi akusangalala mupite pa Queens apo mukamve ngati zikuyendapo pamene paja mupite m'masukulu mukaone china chilichonse chikungopita pansi sono anthu hope yawo ndi APM chifukwa chani anthu akufuna APM ndi DPP chifukwa chokuti tili ndi experience tinazipangapo mbuyomo zinatheka tinakhala mziko muno 6 years ndi APM with a stable kwacha tinakhala muno inflation to 1 digit single digit lero inflation ija is close to 30% ziko la tapo ndofuna kuti pabwere ma mechanic ma engineers tikonze ziko economically socially agriculturally china chilichonse chikonzedwe muone ziko likunyamuka kuno bwino and it's only DPP that can do that. Chokoza Suleman Ndakunyalira kwambiri amene wandi asamia Suleman achipani cha DPP mmozi wa phungu achipani cha DPP chikuyankhulira kuchokera panja pa nyumba ya apita muthalika kunyambadwe mu mzinda Blantyre pamene ndikudikirira kuti atuluke nyumba mmenemo kuti ayambe ulendo wa tsiku la lero oyendera malo osiyanasiyana mu mzinda Blantyre kuyankhula kwa Malawi amene asonkhane malo osiyanasiyana amene